Generation gap timi kha kan hun peh ṭhan hna lai i atu cu Khrihfabu chungah cu bantuk cu zeidah an si ti kha kan hun zoh ṭhan hna lai. Khrihfabu chungah a ummi pawl kha kan hun zoh hmasa lai. Ah, generation atu i kan chim lengmangmi thlakhat thlahnih chung kan chim cangmi cu ah chankhat le chankhat aa dannak aa dang tukmi kha holh ah aa dang, ruahnak aa dang, thinlung aa dang, lungput ning aa dang, hmuh ning aa dang. Cu vialte kha zeitindah aa dannak kan thlei kan donh lai i zeitindah hmunkhat ah kan kalṭi lai ti kha kan hun chimmi cu a si. Cu chungah kan hun chim cang bantuk i a biapi bikmi cu a pakhatnak ah innchungkhar i zeitindah cu aa hla tukmi kar kan hlan ṭi lai ti kha kan hnu lei zong kha review kan van tuah ṭhan cang i tampi cu ka hun chim ti lai lo. A biapi bikmi cu hleisernak ca dingah a biapi bikmi cu hmunkhat i thlacam ṭi le Pathian bia rel ṭi kha si ko. Mah te kha a miru bik cu si ti te zong kha vun nolh ṭhan ta ka hun duh ko. Zei pawl dah Khrihfabu chungah an um ti kha kan hun chim ta rih lai. A pakhatnak Khrihfabu ah chan kan i dan tikah kan hmuhning aa dannak a pakhatnak cu worship style hi si, Bawipa kan thangṭhat ning hi si. Kannih kan bu hi Bawipa nih a kan dawt i a hleiin kan pale te zong nan cung kaa lawmh ngaimi cu kan Khrihfabu kan rak dirhka hrim ah hin praise and worship kan rak sa cang. Kanmah bu hi a sa hmasa pawl kan si men lai dah tiah ka ruah. Tampi Khrihfabu an rak sak hlan ah Pathian mino duhmi ringawn tum in music band tling in tampi kan rak sa cang i cu nih khan tampi mino zong a chanchuah hna ti kha ka hun hmuh ngai. Nan mitthlam van suai hmanh u law a luan ciami kum hra, kum hleinga, kum hleiruk kha van ruat hmanh u law kan mino tete nih an sak lengmang kha nan van hmuh lai. Makhalai tlang ah kan hmuh tuk lomi a si. Worship style hi a biapi tuk hringhran. Pathian kan thangṭhat ning, hla kan duhmi aa dang, music kan duhmi aa dang, Pathian bia thawngṭha kan ngaih duh ning aa dang. Kan duhmi kha aa khat nain kan ngaih ning cang, kan hmuh ning cang, kan duh ning cang kha aa dang. Ya pakhatnak biapi bikmi cu kan chim bantuk Pathian bia, Pathian kan thangṭhat ning ka si. Atu worship hla kan van sak zong kan van hmuh lai, kan nu le kan pa zong kan nau deuh Esther Van Hnem Sung nih a hun a vun phuahmi hla zong kha tui ngai in nan vun sa kho i kaa lawm tuk te kha hun chim ka duh i cun kan mino hna zong choir kan sak ah siseh, cun hlabu kan sak ah kan i nuam, kan nuam ngaingai dih ka hmu. E kannih kan Khrihfabu ah hin hi worship style hi midang Khrihfabu hi ko ning Laimi ah maw mah tluk in hin kan i dang lo ti hin ka hmuh, kan i dang ko nain sihmanhsehlaw a hun ra lai dingmi kan mino hna tu high school kai lio mi pawl maw, Gen Z pawl an vun rat tikah cun kan ringawn tum ning zong hi a tlawmpal te kha upgrade ka ti lai cu, kan vun thlen deuh la, kan vun thlen deuh la. Nu le pa duh ning, nu le pa duh ning hi 70, mino duh ning hi 30 hei ti hrawng zong khin tam deuh zong kha kan vun thlen lengmang ah khan a ṭha chin lengmang lai ti kha ka hun ruah. I worship style hi kan tampi ah kan i dannak a si. Mino nih cu contemporary music deuh miring on tling in drum um in piano um in lead guitar um in a tling kha kan duh zungzal. Mino duh ning hoih deuh ka si ma kha. E kan ni bu hi cu kum saupi kan kal cang caah khan khakha kan i ziak ngai tiah ka hmu. 2019 ah khan Laitlang ka va tlung i Khrihfabu cu ka chim lai lo, Hakha a si i an Khrihfabu ah ṭhut bu bak an hlan sa rih. Kaa ziak lo ning hi thawngṭha chim ka si le ṭhut bu in hlan sa i ka tui kho ti lo keimah zong. Kei chim duhmi cu a hlan lio kan rak kal ning le atu kan kal ning ka tampi kan i thlen lengmang, kan nih kan bu hi cu kan ṭhangcho ngai ti kha ka hun chim duhnak a si. Worship style hin worship order kha a biapi tuk fawn. Cun nu le pa hna bulletin kan vun thlen tikah khan vaivuan lo te khan um lo te vun sawm ṭhan kan duh hna. Kan i pumh tikah hin mino hi zoh hmanh law 200, 100 200 kar kan si cang. Nu le pa duh ning lawng te khan hruai awk kan ṭha ti lo. Nu le pa nih cun duet he, solo he, group song he phunphun kha nan hei duh ko hna. Pumh zong ka sau deuh nan hei duh ko hna. Mino he kan um ṭi tikah khan a laifang kha hlei kan hleipi kha kan hmuh thiam hau tete zong kha sawm kan duh kan duh hna. Pathian hmun khat ah kan ṭhangṭhat ṭi tikah daram tum a thang tuk nan ti mino ca cu kha rak tui tuk ve pakhat ca cu rak tui tuk ve hoi. Nangmah duh ning lawng na ruat khan cun bu nganpi kan si caah khan maw bu nganpi kan si generation panga um ṭimi kan si caah khan a ruah zia a hmuh zia kha nan vun thiamnak lai zong kan sawm hna. Ca cun group song zong kha a hlan lio bantuk zong um ti lem lo. Choir tu kha kan focus i solo pakhat lawng kha kan hun kan hun tuah. Special thlacam eh, special solo eh, special duet eh ti zong kha um len ti lo. Khrihfa Khrihfabu cheukhat ahcun solo um, special solo um, thlacam um, special thlacam um. Khi bantuk kha tampi rih. Sihmanhsehlaw kan nih hi cu ka chim bantuk khan progressive progressive ngai in kan vun kar hlang cang caah khan ka vun tuk duh lem ti lai lo. Cuma a pahnihnak ah Khrihfabu ah mino le upa kan i dan biknak hi church leadership le kan role ah hin a si. Khrihfabu i ṭhithruai ning le Khrihfabu hmunhma kan hmuh ning ah khin aa dang taktak a si mi hi. Scholar tampi zong nih ca tampi hi an hun ṭialmi a si. A hlei in immigrant ram thumnak ah rak rami immigrant Khrihfabu pawl kan ca hrim ah hin hi leadership role leadership kan hmuh ning hi aa dang tuk hringhran. Hi aa dan biknak a pakhatnak cu kan nih Khrihfabu tampi kan hruai ri ning ah hin position in kan kal. A sang bik, a changtu, a changtu, a changtu ti khin kan kal. Church chairman nawl ngei bik, hei ti bantuk. Nawl ngei bik mi mi si, cu ti khin kan kal. Sihmanhsehlaw mino deuh nih mino deuh leadership hmuh ning ahcun ka kha rak si ti loin collaborate a group in rianṭuan kha mino duh ning deuh hoih khi a si. Cun mino kan i hri kan i ṭhihruai tikah zei kan ti lai collab cun group deuh khan rian kan ṭuan ṭi lengmang. Khi kha American pi hrim zong kha mata khan a kal maw? A hlei in ram thumnak third world kan ti lai cu sifak ram deuh paoh hi position peng an kal. Khrihfabu na hruai zong ah chan Khrihfabu an hruai zong ah community na hruai zong ah rank in a kal fawi nang cu rank ralkap bantuk in maw rank nawl ngei bik changtu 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 takin a kal. Sihmanhsehlaw Khrihfabu ahcun ka kha rak si ding a si lem lo. Kan dihlak in hmunkhat ah Khrih ah pum ka ṭhang ṭimi kan si. Kan laksawng hmunhma tu kha a dang. A pahnihnak ah kan van hmuh ning aa dang tuk rihmi cu meeting kong ah a si. Upa a chan hlun deuh Gen Z Generation X no kum 40 na cung lei nih hin cun meetings tuah khi an i nuam tuk. CBC USA hrim khi meeting kan i tuah kan i nuam tuk cu sau kan meeting hna khi ni thum hna kan rau. Mi Lai Khrihfabu a tam bikmi cu thlacamnak si lo, pumhnak zong tam bik si lo. A tam bikmi cu meeting tuah tam bik. Lai Khrihfabu rat hmanh na law meeting tuah tam bik cu. Cahcun mino deuh duhning leadership ah hin a va pi ngaimi cu mino deuh cu executive mu a rian ṭuannak ah khin kan buai deuh. Cahcun caan tampi upa lawng te umnak ah hin follow rianṭuan meeting bia an khiah natein follow up um lo ho na dah a zulh lai ti khi zulh doitu hna um lo hei ti bantuk maw. Cun mino nih mino chanthar do nih uar ngai rihmi cu brainstorming an ti maw ruahnak kha chuah cio i atu Elon Musk an chim tawnmi cu ka uar ngai kei zong nih Elon Musk ka uar ngai ngai mi si. Meeting tu ah khin anih cu ruahnak tha a chuah kho lomi cu meeting an i tel phu lo ti hna. Brainstorming ka tuahpi hmasa hna. Brainstorming an tuah hnu lawng ah khan cu hnu in biakhiahnak lei ah khan an kal. Kannih cu keimah ruahnak nangmah ruahnak tiah meeting ka saupi kan tuah brainstorming bal lo. I khi bantuk hna khi kan pala zong nih upa deuh zong nih khin upgrade tampi kan hauhnak a um i cun mino zong nih kan pa le an ṭhatnak tampi kan cawnnak mu hmun ka um ve ti kha leadership church ro kong te khan vun chim ta rih ka duh ko. Cun kan vun hmuh ring aa dang rihmi cu tuah pengmi maw tradition. Tahchunhnak ah Khrihfabu kan i hruai ning ah church chairman um lai, church secretary um lai, treasurer um lai. Cun ngunkeng bawmtu, secretary bawmtu te khin kan kan theih peng mi leadership role khi kan kal peng. Mah peng khi kan i hruai. Member zahnih zong mi zong nih cu kan i hruai. Zanga zong nih, thongkhat zong nih, thongnga zong nih, thonghra zong nih Laimi Khrihfabu cu takin kan i hruai peng. Kannih kan bu tu kan bu kan bu zong kan van ṭhangcho chin lengmang i tu executive pastor hna zong kan van ngei, senior zong kan ngei, rian tete zong kan i phaw thiam ngai cang. Kan ṭhang chin kan ṭhang chin lengmang. Chim duhmi ṭhan deuh kan hau. Rian i phawt zia, pastor hna zong paruk kan um cang i rian i phawt zia hna kan vun thiam ngaingai ka hau. Hei chim duhmi cu rian kan ṭuan tik ahhin leadership role ahhin a biapi tukmi cu kan tuah pengmi tuah peng salon khan zeitindah kan ṭhancho dawh lai i rian kan i phawt zia zeitindah a si lai timi hna khi a biapi ngaingaimi a si. John Maxwell timi leadership lei a thiam taktakmi pa nih a chimmi cu leadership hi leadership principle cu aa thleng bal lo natein kan i hruai ning cu thlen zungzal hau ti. A principle pi mu aa thleng lo nain kan hruai ding style kha aa thlen peng hau. Aa thlen lo cun chan nih a kan lanh tak lai. Tahchunhnak ah dictatorship ram ah cun Russia ram te pawl mu cun president nih a duh ning paoh hruai dih hna. North Korea te pawl khi an duh ning an hruai dih hna tikah zeitik hmanh a ṭhang kho lo. Democracy ram kan ti lengmang mi maw mipi i thlennak mipi ruahnak deuh hi a ṭhangcho deuh te kha kan hmu. Nate mipi ruahnak tam tuk van lak ṭhan ah khan le a buai khomi thil kha si ṭhan. Cah khin tradition le chan kal ning kha van hmuh thiam biapi tuk ti zong kha vun chim rih ka duh cun a luan ciami kan generation X maw chan hlun deuh nih hin cun top to bottom leadership style khi an duh. Nanmah kan ti hna lo maw? An duh. Chanthar deuh nih cun bottom to top khi an duh. Bottom to top timi cu mipi ruahnak, mipi lungput, thinlung zoh in i ṭhihruai ka si. Khrihfabu ah a biapi bikmi cu servanthood leadership kha kan ti lengmang. A sang bikmi kha nauta bik hmun ah khan aa chia ding kha si. Kanmah Khrihfa pastor zong kha an nauta bik hmun ah khan kan i chia ding kha si ko. Cu kan i chiah ruang maw rak kan zomh te lai usih. Hruaitu kan sinak kan langhter kha si. Chim duhmi cu khakha a hun sining ka si. Cun position siloin teamwork kha leadership role ah khan chanthar kal ning ah khan a vun biapi ngaimi cu zong kha vun chim rih ka duh cun kan pa le chan lio a hlun ah khan cun minung pakhat ruahnak feeling emotion in khan meeting biakhiahnak hna um lengmang ruahnak kha um lengmang chanthar nih hin cu minung pakhat feeling siloin skill a ngei maw timi kha skill in a pahrang si maw ti lei in khan an zoh. Cucaah kan pa le pa upa le ruahnak le mino ruahnak kha aa khat lo ngai caah khan zeitindah a lai in kan i ṭhihruai lai ti zong kha leadership role kha a biapi ngaingai mi si. Mino nih tu ah kan fahsak ngaimi cu mino nih kan fahsak ngaimi cu ah upa deuh si caah amah hmunhma chairman cu upa deuh nih ṭuan ko hna seh. Chairman cu upa deuh nih ṭuan ko hna seh, mino tu cu member si chung timi bantuk paoh an theih ah khin mino lungput khi aa nuam lo ngai. Chim training tampi zong cu an kai ve rih hau sa mino timi va nem nehnak kha Timote cu zong kan hmuh bantukin na no ruang ahohmanh nih an zomhtaih hna hlah seh timi kha mu. Mah caah khan mino ruahnak le upa ruahnak kha a karlak ah zeitindah kan kal ṭi lai ti kha leadership Khrihfabu kan i hruai ning ah khan maw tlawmpal te highlight kha vun tuah ta ka duh cun a donghnak pakhatnak a donghnak ah cun hi ka te biapi ngai mi cu communication kan i tuah dan kha biapi ngai. Atu zong kan nih kan bu zong ah ka hin media coordinator zong kan ngei media lei kar kan vun hla ngai cang i thawngthanhnak hi thawngthanh sau tuk hna ka mino na khan kan cat lem ti lo ma ca khan flyer tete hna tampi kan rak tuah i flyer tete le bulletin kan ṭial mi ṭha te nan zoh khan cu Khrihfabu i ṭhi hruai ning nan theih dih lai zei program dah um calendar hna kan chuah dih cheukhat kan upa cu thawngthanh hrimhrim saupi thawng hrimhrim zong a duhmi khi an um communication kan i tuah dan cun bia bia pakhat le pakhat kan i chawnh tikah Khrihfabu chungah keimah cu cu deuh ka si caah cu deuh respect deuh a ka chawnh hau hei ti bantuk maw khi bantuk khi ruahnak tampi ka um mino deuh nih le zalong tuk in kan holh ve hoi upat ai pek zia zong kha mino tampi kan thiam lo kan thiam cang bantuk khan mino nih tampi kan cawn hau kha ka pa deuh si i ka u deuh si i amah cu pastor si i tiah upat zia zong cheukhat cu kan thiam lo amah cu Khrihfa upa si ti zong mino ki tampi kan thiam lo mah zong kha cawn ve kan hau pakhat le pakhat communicate i tuahnak ah maw rian kan ṭuan ṭinak a biapi tukmi si ti zong kha vun chim chih ka vun duh ta ko. Ka vun peh chih ning law ka siaherh ngaimi cu kei khual Bawipa dawtnak thawng khual ka tlawng pah i kan Khrihfabu hi khuatlung dawt kan chambau deuh. Communication i tuahnak ah maw evangelist kan sawm hna, pastor dang kan sawm hna tikah kut a tlaimi zong kha nan tlawm tuk cu. Kanmah thongṭa chimmi lila zong kut a kan tlaimi nan tlawm tuk. Caan caan kan rel hna pahra nan tling lo. Nan chuak colh dih. Communication timi a biapi tukmi cu makha bia i chawnh biak maw i tlaih kanmah Khrihfa upa upa le pastor nih kan in don hna i bantuk khan chuah lai zong khan kha ka lawm tuk kan i lawm tuk tiah damdam i tlaih hna zong kha i pehtlaihnak communication pakhat i tuahnak a biapi tukmi si. Cun salong salong pastor te siseh evangelist nan inn an rat tikah lawmh bia chim kha biapi ngai. Kan pastor kan inn an phan bal lo ti lawng kha si lo in maw phak khawh kan i zuam lai. Kan rak phak tik zong khan ka han sawm kan duh ko hna. Lawmh bia kan chim u. Lawmh bia kan chim ve, lawmh bia kan chim ve lai. Dawtnak te he kar kan hlang ṭi hna lai. A bik in evangelist mi kan sawm mi hna an rat tikah cun Love gift laksawng rak pe hna u. A hlei in mino le Sunday school cawnpiaktu kan sawmmi hna cu love laksawng rak pe hrim hna u. Keimah hna hi khua ka tlawn ah laksawng an ka pek hi Khrihfabu na Khrihfabu an ka pekmi nakin nu le pa nih fangkul te maw fanghra te maw tiah lawmhnak laksawng an ka pekmi khi a tam deuh tawn cu. Kannih kan bu cu mah laksawng pek zong kha kan hngal lo. Kan sik ta ko hna lai. A sau pah cang. Kan hnu zarh ah sia Levi kan sawm aho hmanh pemi nan um lo. Nikum ah sia sai lo kan sawm aho sia Enok pa te kan sawm kan sawm mi hna zong nan pe lo kan nan mah nan pastor lila zong nan kan pe lo. Kei cu ka chim ko lai ma kha lawmhnak laksawng te kha rak pe hrim hna. Kanmah nan pastor cu nan kan pek lo cun kan theihthiam hna. Pastor kan si cheu cheu kan eimi kan theihthiam tuk. Midang kan sawm hna si ahcun maw nu le pa hna Khrihfa bu hna ke bantuk te kha i pehtlaihnak communication timi ah khan a biapi ngaingaimi a si ve ti zong kha sawm kan duh hna. Cucaah khan pakhat le pakhat i pehtlaih tikah khi bantuk lawmhnak te le laksawng i peknak te nan Khrihfabu kan i dawtnak te khi nu mission nan rat tikah hmaizarh kan in pe te lai ti hna ka ti ding si lo nubu an rat tikah lawmhnak te he kan rianṭuannak te ah khan i lawmhpi thazaang i pek i telpi ka biapi tuk te kha sawm kan duh hna. Hmaizarh ah kan pe ṭhan te la Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.